kecewa ataupun kiban. Jadi dalam hal lôn kritik lagu baroe, na komentar cit, na lôn respon komentar-komentar di video lôn, sempat dilakée timbak. Dilakée timbak lôn, bahkan disebut-sebut nan ureuëng laén, salah sidroe disebut Mubrih. Peugah na budi bak Mubrih. Mubrih nyan rakan lôn hai, nyang akun Facebook pun nyang Abu pun. Na lagée meutuléh nyoe. Jadi, hana payah ancam-ancam, meunyoe ureuëng Aceh hana meuancam lagée nyan. Jadi, meunyoe na ancam lagée nyan, kalon lé ureuëng ramé, kalon lé pihak berwajib. Karena nyan bak komentar. Na ancam lagée timbak, pat neukeubah udeh. Dek ka hana udeh dia teuteuk. Jadi, nyan na ancam rot inbox. Jadi antara dua tanyoe sagai nyang kalon. Nyan na ancam rot komentar, kalon lé ureuëng laén, kalon lé pihak berwajib. Lagée nyan. Jadi nyang ka na ancam nyan ka lheueh lôn posting. Semoga droen kalon cit. Terima kasih nyang ka na ancam lôn lakée timbak. Hana masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandum jeuneh pujoe saban sari tanyoe puwoe keu Po teu Allah. Seulaweuet saleuem tanyoe peuék keu sidroe junjungan alam, Nabi rayeuk geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat keu bandum rakan, bak malam nyoe geutanyoe ka meurumpok lom melalui channel YouTube Imran Pasé. Jadi dalam video kali nyoe, lôn tuan lanjutkan, seunambong video daripada seupôt baroe ataupun dua uroe nyang ka leupah menyangkut dengan klarifikasi ataupun kritikan lôn bacut teuntang syair lagu, lagu Aceh nyang geukheun lé salah sidroe peunyanyi Aceh nyang sangat terkenal. Jadi, dalam syair lagu nyan, lôn juga ikut deungoe, ikut menyaksikan, bahkan abéh lôn puta. Jadi, nan keu lôn simak, lôn peugét video untuk mengkritik bacut teuntang syair lagu. Pakon sampai jeuet lôn kritik syair lagu nyan, peu kheueh na teupeh keu lôn, na ikheun keu lôn, hana. Tapi karena geutanyoe salah sidroe peugiat medsos, lagée lôn peugah bak video sebelum jih, teuntée saja, peue mantong nyang tanonton ataupun nyang takalon bak medsos, tanyoe na respon, baik nyan atra nyang jroh dan atra nyang kureueng jroh. Nyang kureueng jroh, tacuba taklarifikasi ataupun taprotes ataupun tategur dengan cara nyang sopan, nyang santun. Hana tapeugét penghinaan, hana tapeugét caci maki dalam teguran nyan. Jadi, pakon lôn protes ataupun lôn tegur syair lagu nyan, lôn yue klarifikasi, lôn yue perbaiki nyang leubeh dengan kalimat nyang leubeh santun, nyang leubeh jroh untuk tanyoe deungoe sama-sama. Karena setiap video ataupun rekaman nyang tapublikasi keu media sosial, nyan akan menjadi rekam jejak bagi geutanyoe. Karena di jameun serba teknologi canggih, nibak di jameun internet nyang lagée nyoe, mandum jeuet diakses. Peue mantong nyang beredar bak media sosial. Peulom lagu nyan dalam bahasa Aceh kental. Di sinan na lôn simak padub-padub boh kalimat nyang hana pantas dan hana cocok. Adak jeuet, untuk syair lagu nyang khusus lagu Aceh, taingat, mengingatkan geutanyoe bandum ataupun taneuk peugét kritikan melalui lagu, adak jeuet bahasa-bahasa nyang santun, nyang mendidik, supaya teudeungoe lé adoe-adoe geutanyoe singoh. Jadi han rhot jiikot peue nyang geutanyoe peugah. Han terjerumus dengan hal-hal nyang hana geutanyoe inginkan. Pakai peu kheueh nyan melalui kalimat bahasa dan tutur sapa geutanyoe. Akan icok keu contoh lé adoe-adoe geutanyoe. Meunyoe Syair lagu nyang hana mendidik, tentu saja adik-adik nyoe diikot hana jroh bagi geutanyoe ureuëng Aceh. Nyan menyangkut dengan lagu nyang pertama ilée. Selanjut jih menyangkut dengan shaky cam independen. Taseubut lom nan jih. Jadi dalam video lôn baroe, shaky cam independen na geurespon melalui komentar-komentar nyang lagée nyoe. Komentar-komentar bahasa-bahasa nyang hana mendidik, bahasa-bahasa nyang lagée kon bahasa ureuëng Aceh asli. Maksud jih bahasa gasa-gasa. Tapi meunyoe peugah droe sidroe ureuëng tuha, walaupun melalui tulisan, bahasa jih tentu saja beusopan dan beumendidik. Walaupun dibaca oleh adik-adik geutanyoe laén, jeuet jicok keu contoh ataupun inspirasi dari pemikiran-pemikiran shaky independen. Ha, jadi dalam hai nyoe, treb ka lôn kalon shaky berkoar-koar bak medsos, baik melalui video dan tulisan, dengan bahasa-bahasa kuto, dengan sebutan-sebutan nyang hana pantas keu pimpinan Gerakan Aceh Merdeka ataupun keu ureuëng tuha geutanyoe sinoe di nanggroe. Entah nyan disengaja ataupun dituléh bak gob ataupun dituléh keudroe hana tateupeue. Nyang jelas nyan bak FB shaky cam independen ka beredar ka meuthon-thon, na meulhèe thon ka. Lôn hireuen lôn cit, pakon keutika lheueh hana lé wali, lheueh hana lé almarhum wali nanggroe, lahé mandum peukateun-peukateun nyang lagèe nyan, nyoe baroekon pakon hana. Walaupun hana peungaroh sapeue, hana aktivitas di darat, cuma hanya lewat media sosial, lewat udara, tapi nyan akan jinonton lé adoe-adoe geutanyoe dengan bahasa-bahasa nyang lagèe nyoe, nyang hana mendidik sagai. Menurut neuci simak, neuci baca saboh-saboh bahasa nyoe. Ha, jadi keu droeneuh shaky cam independen, neumeurunoe ilèe cara teumuléh, meunyoe neutuléh ngon bahasa Aceh, kalimat jih kiban nyang seubeuna jih. Nyang jroh, nyang jeuet tatampilkan bak muka publik, nyang jeuet tatampilkan keu ruang publik. Jadi, bèk lé neutuléh peue-peue nyang galak neuposting. Ha, jadi, inan deuh laju droeneuh kon ureuëng carông. Bahkan tanyata deuh ureuëng bangai, ureuëng egois. Meunyoe ureuëng carông pane na lagèe nyan. Adik kritikan pih halôh, halôh meuteugon. Nyan keunong watèe takritik. Nyoe kritik model jak peupak basèe gob, jak teunak gob, jak peugah gob hana bangai. Ha, peugah gob hana meunoe hana meudéh. Jadi, padub-padub boh video dari awai na lôn simak meunan cit tulisan. Droeneuh bak lôn hi, bak lôn kalon droeneuh ingin Aceh nyoe beukonflik keumbali, beuprang lom. Jadi na peutanyaan lôn saboh keu droeneuh Teungku Syeki. Jauh-jauh hari sigohlom lôn bantah ataupun lôn klarifikasi video-video fitnah droeneuh. Na pernah neupeugét saboh video droeneuh. Aceh leubeh gét prang daripada damé. Jadi dari sisi peue neukalon? Peu kheueh droeneuh sidroe panglima prang, ureuëng beuhe that muprang, hana puwah muprang baroekon? Atau pih neukalon secara langsung kiban nanggroe dalam kondisi prang? Karena baroekon droeneuh hana pernah mungkin neumuprang ataupun hana sinoe di nanggroe. Jadi meunyoe neukalon, neukalon bak TV mantong, lagée bak filem nyang keu lagée nyan. Lagée bak filem Vietnam keunan. Filem Vietnam antara Amerika dengan Vietnam keu lagée nyan. Kiban nasib ureuëng gampông, kiban trauma aneuk-aneuk miet, ureuëng tuha, watée keutika itamong pasukan BKO keunoe u Aceh, watée muprang ngon GAM. Ha, jadi Teungku Syeki adak jeuet neupiôh keudeh. Jadi propaganda-propaganda murahan yang hana bermanfaat dan hana meujong. Ha, jadi menurut analisa lôn, droen hanya sebatas numpang tenar ataupun sebatas panjat sosial nibak Meuntroe Malik ataupun Teungku Malik Mahmud Al-Haitar ataupun Mualem. Arti panjat sosial, neuseurang-seurang ureuëng nyan, neukheun-kheun keu ureuëng nyan, droen nak terkenal, karena droen hana ituri baroekon. Nyan ban. Saran lôn neumeurunoe bri saleuem lé buruh, baru neumeupolitik secara praktis sinoe di Aceh. Saleuem nyan, watèe neubi saleuem, bèk shin hinan. Ha, hinan sin. Assalamualaikum. Droen assalamualaikum. Meunan cit dan peugah konsep keu bangsa Aceh. Jadi bangsa Aceh bèk neutuléh beugöt, bangsa Aceh. Jadi bangsa nyan tuléh beugöt. Jadi bèk neutuléh ban lam galak droen. Nyang lagèe nyoe Putra tuléh. Putra BGS nyan. Peue BGS nyan? Bangai ngeut syaki, BGS. Peue? Ataupun na tujuan laén Putra tuléh nyan. Ha, jadi dan peugah konsep keu bangsa Aceh, bèk konsep. Ha, bèk konsep. Konsep supaya ureueng pih geupaham. Ha, ban. Ha, dan peugah proposal lôn kalon uroe nyan untuk mengajukan dana kampanye. Nyan nol salah tuléh. Masa 30 ribèe, masa 300 ribèe biaya kampanye? 3 miliar mungkin saja. Nyan na beredar bak Facebook padub-padub na, thon nyang ka leupah, thon nyang ka likot. GAM independen lakèe permohonan, lé bakso lakèe na beredar. Nol jih salah. Makanya nyang kusyaki beuh, hal-hal nyang ubit-ubit neupeurbaiki karena droen ureueng galak tampil. Nyan meunyo na péng rezeki leubeh igoe neuboh laén. Karena nyan igoe lôn kalon ka kingkeung that lagèe nyan. Terima kasih rakan nyang ka nonton video-video lôn tuan. Lôn lakèe meu'ah ateueh bandum kekurangan-kekurangan nyang tujuan lôn keu gèt, kon keu brok. Meunan cit lôn kritik lagu, syair jih beumendidik lôn peugah, karena nyan tadeungoe sama-sama, ada aneuk lôn, aneuk droen ideungoe mandum. Dipike teuk bahasa Aceh lagèe nyan, padahai kon, nyan mungkin hanya emosi ataupun kecewa ataupun kiban. Jadi dalam hal lôn kritik lagu baroe, na komentar cit, na lôn respon komentar-komentar di video lôn. Sempat dilakèe timbak. Dilakèe timbak lôn, bahkan disebut-sebut nan ureueng laén. Salah sidroe disebut Mubrih. Ha, dipeugah na budi bak Mubrih. Ha, Mubrih nyan rakan lôn hai, nyang akun Facebook pue nyan Abu pue. Ha, na, nyang lagèe meutuléh nyoe. Jadi, hana payah ancam-ancam, meunyoe ureueng Aceh hana meuancam lagèe nyan. Jadi, meunyoe na ancam lagèe nyan, jikalon lé ureueng ramé, jikalon lé pihak berwajib. Karena nyan bak komentar. Na ancam lakèe timbak, pat neukeubah udeh. Jadi ka hana udeh dia seutôt. Jadi nyan na ancam rot inbox. Ha, jadi antara dua tanyoe sagai nyang kalon. Nyan na ancam rot komentar, dikalon lé ureueng laén, kalon lé pihak berwajib. Lagèe nyan. Jadi nyang ka na ancam nyan ka lheueh lôn posting, semoga droen kalon cit. Terima kasih nyang ka na ancam lôn lakèe timbak. Hana masalah. Tapi lôn hana lôn anggap droen, peue kheun, musoh. Lôn anggap laju pengunjung media sosial ataupun pengunjung channel YouTube lôn tuan. Terima kasih keu droen ka na ancam lôn, hana masalah. Semoga Allah neubalah kebaikan keu droen, beusadar, beusehat, bèk lé meuancam-ancam lagèe nyan, lakèe-lakèe timbak, bahaya droen. Hukuman di Indonesia menyimpan dan memiliki senjata api 20 thon sekurang-kurangnya, ataupun hukuman seumur hidup. Apabila maté gob, tanyoe pih hukuman maté. Ha, di Indonesia na hukuman maté, tembak di tempat eksekusi. Oke, rakan-rakan, talanjut bacut teuk menyangkut dengan Syeki GAM independen. Syeki GAM independen nyoe seubeutôi jih watèe awai-awai na muncul cit bak koran mengaku droe juru bicara GAM luar negeri. Jadi setelah lôn telusuri bak rakan-rakan, bak gurèe-gurèe nyang ka leubeh awai na sinoe di nanggroe, nyang ka leubeh muphom dalam hon Aceh Merdeka, di Australia nyan na saboh keulompok geupeugah, nan jih MP. Arti MP keulompok ureueng Aceh cit, peugöt peujuangan cit, tapi berseberangan dengan almarhum Paduka Yang Mulia Wali Nanggroe. Jadi, man pakon baroekon hana muncul awaknyan, karena Wali Nanggroe ataupun Wali Negara Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro mantong udép. Mungkin boco punya peue nyang peulaku lé awaknyan. Jadi uroe nyoe Wali Nanggroe ka hana lé, nibak thon 2010 uroe nyan muncullah peuté-peuté Syeki GAM independen bak media. Bak media galak that tampil Syeki GAM. Galak tampil, meunyoe bahasa Aceh tapeugah, lagèe buya tambu, lheueh kab han ék hue. Ha, contoh, lheueh tanggong jaweueb meunang Jokowi di Aceh, ka hana meunang, hana suara. Pakon hana suara? Karena Syeki jak ikeue. Karena Syeki bagi ureueng Aceh kon tokoh dan hana berpengaruh sapeue pih, cuma hanya ureueng numpang tenar. Ha, numpang tenar, kheun-kheun keu ureueng tuha, supaya nak terkenal, nak dianggap beuhe. Adak pih hana efek sapeue pih, peue nyang peulaku lagée tanggal 26 uroe nyan, hana sapeue pih. Cuma berkoar-koar bak media sosial mantong, klaim kana anggota, kana ureuëng. Padahai sapeue tan, ipat di Bandung iduek, boh bendera bintang buleuen likot lagée nyoe, duek di Bandung ideh. Ha, ban peurumoh, bak rumoh, peue Jawa, peue Aceh hana teupeue, nyang jelas duek di Bandung. Peugét di video live. Ha, jadi ureuëng tanyoe nyang kureueng teliti, nyang hana geu cross check ilée track record Cheki Gam nyang kiban, ka keuh geurespon laju seolah-olah ka nyoe. Padahai pane na, kan cuma ureuëng numpang tenar, provokator. Jadi, pakon lôn peugah provokator? Karena bahasa kalimat-kalimat meuprovokasi meunan. Nyan ci baca keudroe nyoe kalimat-kalimat bahasa jih nyang tuléh bak media sosial tiep-tiep uroe, live bak Facebook tiep-tiep uroe, peugét status seurang Mualem, seurang wali nanggroe. Talanjut lom, Cheki le that kalimat jih hana sepakat deungon damé. Nyoe peundapat lôn pribadi, meunyoe memang hana sepakat ngon damé, neupeugét prang. Kiban cara neupeugét prang? Neupeurunoe teuntra, neudidik teuntra, neubloe budé, lagée kamoe bloe jameun, lagée kamoe muprang jameun. Jadi, neupeugét prang, bék bak Facebook. Kiban tu inoe di Aceh, di darat. Ya, meunan. Bék neuhôi DNA GAM, DNA inong, hana neupeulatih meusidroe ureuëng pih. Bék neuhôi. Peugét laén, neupeurunoe laén lé droeneuh Teungku Cheki, baru neuhôi. Nyan lagée nyan, nyan peundapat lôn. Jadi nyan hanya sekedar bak media sosial, seurang-seurang ureuëng tuha, nyan hana makna agam droen. Nah, jadi beuteugas. Ya, memang hana sepakat ngon damé, nyatakan laju. Bék meudaleh keu GAM sagai, karena nyang meudamé GAM deungon RI. Ha, jadi droeneuh sasaran GAM sabe-sabe. RI hana jeuet seurang. Kon hana jeuet, memang tika geuh nyan strategi keureuja droeneuh. Nyan lagée nyan rakan, meunyoe menyangkut deungon Cheki GAM independen. Jadi, singoh tasambong keulayi lom, nyoe malam pih ka jula, tapi peureulée cit lôn peugét video bacut dan lôn kalon perkembangan bak media sosial. Ha, supaya nak tatu'oh sambong, nak tatu'oh respon. Ha, meunyoe Cheki GAM seubeutôi jih hana payah tarespon lé. Meunyoe hana lôn peureumeun, si hana soe peureumeun. Ha, karena hana meupeungaruh sapeue pih. Cuma nyang tajarah droe cukup bahaye, padahai sapeue hana. Lagée lôn peugah bunoe lé, meunyoe na ka le that péng, igoe-igoe gantoe laén lé. Ha, bék lagée nyan. Ha, terima kasih. Kaseb keunoe lé rakan, video-video lôn nyang ka lôn tampilkan seulama nyoe nyang gét neucok keu contoh ataupun neucok keu inspirasi droen nyang gét, nyang hana gét neuabaikan ataupun neusampôh ataupun neublokir meunyoe na deuh bak droen, meunyoe memang nyang kureueng seunang ataupun inbox lôn, lôn sampôh lé lôn nyang kureueng paih. Silagée video-video awai nyang lôn sanggah, lôn klarifikasi penghinaan-penghinaan Abusyik terhadap Abusyik ureuëng gasien terhadap ulama, memang hana galak neuh, karena lôn galak kheun keu Abusyik. Neupeugah lôn sampôh video nyan. Meunyoe Cheki GAM independen nyoe hana peue-peue, ha, hana peue-peue tasampôh, kecuali tasampôh droe-droe meusigoe, baru leupah tasampôh jih. Ha, terima kasih, kaseb keunoe lé. Semoga video lôn bermanfaat keu ureuëng droen dan keu lôn pribadi. Apabila video nyoe hana bermanfaat, neutulông abaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.